жекпе-жек жақсы болды. Өте жақсы дайындықпен келдім. Өзімді бірінші бой болғанмен де өзімді жеңіл сезініп, бапкерлердің тапсырмасын орындап өзімді жақсы сезіндім. Қандай тапсырма берді? Оның сол қолының сыртынан шығып ұру. Жалпы енді сен осы жердегі ауа райына бейімделдің ғой, көп күттің де жүйкең әсер еткен жоқ па? Жоқ, негізі көп күттім, бірақ осындай өзімде рингке деген шығу өте қатты асығыста болдым, сол да бүгін жетті. Тезірек шықсам екен дедің ғой? Иә, тезірек айтқанда рингті сағындым деп айтуға болады. Осы жаққа әлем чемпионы болу үшін өзіміздің Қазақстандағы ағаларымыздың жолын қуу үшін келдік.